ruasni Tuhan Yesus Kristus na mendohoti acara pesta perninggotan hari amamet ini Tuhan Yesus na dibagas joron nang na mendohoti secara live streaming andorang temulai kebaktian martang yang nahohom mahida. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus, Arion na marningot dohita ulaon na balga pinatupa ni Yesus Kristus di ngulutta, marsitaonon jalamate di hau pinarsilang, lau paluahon hita sian dosa. Neng ma lam gomal, uhir di rohatta, holong ni rohani Tuhani dihita, maol do mate halak makokop partigol, adong do deba nabarani mate makokop naulibasa, alai holan Yesus do narade mate sumeahon hosana humopop akka pardosa, ima natahalasson di ari sadarion. Di parningotan ari hamamate ni Yesus sadarion, di togu-togu dohita mangatusi dohot mananda ia Yesusi, ima naposo ni debata na tumaon na bernit. Alani i, tama dohita mandok mauliate tu ibana, jala pujiotta goarna marende mahita. Oh
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangit do tanoon. Amen. Nagabe panguloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang. Di dia sorop mi, ale hamatean, di dia pangagoonmu, ale banua toru. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, nama tetar silang doho humopop hami halak pardosa, alani holong ni roham nagudangi di hami. Ajari mahami paingot-ingot to na targatung di hau pinar silang humopop hami. Ay hodo hapurusan nami maradopon rimas ni debata, dohot panurion ni patik, dohot panolsolion ni roha. Say sesa jala urati madosa sian roha nami, marhite-hite tondim na badiai. Jala pargogoi mahami maralohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni roha nami, lao manguluiho, na mangulu jala na manggonggomi, rap dohot amai, dohot tondi parbadia, rodi saleleng ni lelengna. Amen. Marende mahita. Tangihon hamuma patik ni debata, ima natar surat di Heber 12 ayat 3. Paingot-ingot hamuma ibana, na patau toton paraloan sisongon ni dopak ibana sian akka pardosa. Asa unang marnaloja hamu, unang bandate tondimuna. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patikna. Ale tuan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende mahita.
na jongjong dohita nuay mangadop tuhatta, ingot ma si taonon ni Yesus disilangi, huhut rimangi ma akka hahurangan, dohot salpu ni rohatta, rodi sude ulaotta, naso hombar tuhatana. Patedek ma sude diadopanna, martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus namate dihau pinarsilang alani dosa nami, naro dohami tujolom manopoti, jala manganggukon dosa nami. Sang marasir roha maho mengahamion, o Tuhan Yesus biru-biru ni debata nama morsang dosa nami. Nunga di tahun ho na bernit humopop hami, manubus hami sian dosa marhiteti mudarmu na durus di Golgota. Balgani holong ni rohami tuhami, ale Tuhan. Hape sejot-jot do huarsai hami ho marhite pikiran dohot hata. Dohot pambayanan nami narwai. Aidang holongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa gugu nami. Nangdongan nami, dang dosa nami hubayan hami. Alai nama purus mahami nuaing tu asini roham na gudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami, dohot ala ni goarmu na badiai. Ale Tuhan, say asima roham di hami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosatta. Humopop hita gabe dosa do ibana naso tumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende mahita. Ibana Horu Sakti Igodang ni
hata ni debata turpuk di ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, imana tarsurat di Heber 4 ayat 14 sahatro di ayat 16. Oppe di bahen naung adong dihita situa ni malim nabolon, nang manurusi akka banua gijangi, ima Yesus anak di debata, gomosma tatiop naung taparhatopoti. Ay naung adong do dihita situa ni malip, naterbahen dongan makalah di akka hagaleota. Tuna tarunjun do ibana dina seluhut son hita, alay dang mardosa. Atong marhiras ni roha mahita mandapoton habangsa para sia-sian. Asa tajalo talup ni roha, jala asa dapot asi ni roha hita, bahen pangurupion, ditiki halehetat tanna. Ima sahatna, martua ma akan natumangihon hata ni debata, jala naupepsa. Amin. Marinde mahita. Taha tindakon ma haporsiaw tay, songon nahina tindakon ni dongata sa haporsiaw di sandok portibion, rap mahita mandok. Aw porsia di debata Jehuba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Aw porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehuba na sasadai, ima na tidumuhon ni si Maria, na gabi-gabian senton di parbadia, andorang sobubuan. Ido tuhata na tumon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana dia pinarsilang, na tua tumanua tu rudung ditanom, na mulak mangulu dia repatuluhon, na mana itu surgo, laun dul tu siamun debata Jehovah, amanai pargugu na suatu dosani, disimai bana pamulak sokutu tanaon, manguhumi halak na mangulu dot na mate, au porsia ditondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria to panelak Kristen na kanabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia itena mandok, mulak mangulur sugut daging ni halak dong mate, dohot dang luar na surasuda. Amin. Buah-buah dihita, tabege ma buah-buah di tonga-tonga ni huriatta sadarion, Jumat 15 April 2022. Ia goarni parpunguan sadarion, ima pesta parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus, dohot tema ima naposoni debata do naposoni debata na tumaon na bernit. Namaragam, sada, pesta parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Sadarion Jumat 15 April 2022, ima pesta parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus,
Jaladi patupa ibadah dot jadwal sebagai berikut. Manugut masuk pukul 6.00 WIB. Sekolah minggu masuk pukul 6.00 WIB secara online. Arian masuk pukul 10.00 WIB. Botari masuk pukul 10.00 WIB. Duksidung ibadah parningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus diudutima dohot marulaon nabadia. Turuas naso makatindakon haporseaon dope dohot nahona RPP dang boi parsidohot di ulaon nabadiai. Dua marulaon nahohom di Patupa Sadarion di hari Jumat 15 April 2022 pukul 10.40 WIB. Pinangido tusude ruas asarap hita mangung dohoti ulaon nahohomi. Tulu pesta pa arip haheheon ni Tuhatta Yesus. Pesta Paskah Parjolo. Di hari Minggu tanggal 10 April 2022 di Patupa Parmingguan Pesta Ari Haheheon ni Tuhatta Yesus dohot jadwal sebagai berikut. A. Buah-buah ijuk masuk jam 4.00 WIB. B. Parmingguan manugot masuk pukul 7.00 WIB. C. Parmingguan Arian masuk jam 10.00 WIB. D. Parmingguan Botari masuk jam 10.00 WIB. Pesta Paskah Paduahon di hari Senin tanggal 10 April 2022 di Patupa Huriatado Pesta Paduahon Ari Haheheon di Tuhatta Yesus masuk pukul 10.00 WIB. Ima buah-buah dihita di bagasan Sadarion. Tabegema kor virtual. Ina Kamis.
Tapapungu maapeleata marende mahita sian buku ende nomor 81.
Taulahi ayat sada. Yesus muali molukku sekaro sudondike ai dibunuh musuhku imamate ade omanani hamagoan Patu bahun hangoluan alanihu puji hotong maribu haleluya. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha Imana mengaramoti hati-hati dohot pikiranmu Nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria ni Tuhatta hamok kamanami nanami sian ianakon nami akadak danak sekolah minggu remaja na poso dohotak kamanami nanami lansia namar saur noaing di bagas zoron itu hatta dohot namar saur merhite live streaming ditongani bagas tabi atas nama sudi padita do parhalado di huriat tahakabipe pasar mingguan pasahaton nami ma tabi di perningotan di hamamati ni Tuhan Yesus Kristus sadarion oras madita saluhna barita nauli si hanguluhonota di namarningot tita di habibirnit natinaon ni Tuhan Yesus Kristus paluahu kita siad dosa di parasaoran dohot Tuhatta di hari pamujion sadarion
Dienet sabukun panurirang Yesaya bidu 52 mamukas yan ayat 10 tulu sahatu ayat 15 songonomma hatani tuhatta idama pistardo pabahen ni naposokku tarhicak doibana jala di patibbo gabe tibbul situtu sogot ia songoni songgot ni rohani torop halak midaibana binahin ni hinaroa ni rupana di bahet tedina siat zolmahian rupana pe maradupon zolma songoni do urasonna torop akka bangso perbigu sogut hohobido akaraja maradupon ibana ai halak nasudung panahatan dibaritai nasida do mernida jala halak nasudung ubbegesa ido mangatusi sugut ima sahakni turpukta Huriana hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Di tonga-tonga ni naguk ngulu penderitado sa dok pertibion. Tongon sahatu partikyanon. Dadaholak kita di tonga-tonga ni bangso Indonesiaon na mangadupi na margowar na hatsit derita ataupun penderitaan. Di bagasan na sa mingguon songon na ni Sernio Putaye Purus diparukilhon Sekretaris Jenderal Dewan Gereja Sedunia do World Council of Churches ima amang loan sauca hinaparir ni naguk penderitaan mabain agoan hosa jolma jaladang ratus ribu be alai mungkin sudah mencapai jutaan akibat peperangan yang terjadi di tengah-tengah dunia saat ini yaitu Rusia dan Ukraina. Oleh sebab itu Bapak Pastor Luan Sauca dalam perbincangan yang diser kepada seluruh anggota-anggota gereja WCC, anggota gereja di Gidi termasuk kita HKBP, bahwa tindakan seperti itu adalah hal yang sangat tidak bisa diterima oleh siapapun. Dan sudah ada wacana gereja Ortodok Rusia barangkali akan dikeluarkan dari WCC karena tidak dapat diterima oleh setiap orang. Dan kalau kita hubungkan Manginang dengan preambul atau pembukaan Undang-Undang Dasar Republik Indonesia, Indonesia sudah jelas menolak yang disebut dengan penjajahan. Karena dari situ dikatakan segala penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Itu telah menjadi satu janji kekuatan dan kekokohan negara Republik Indonesia. Alainak pesongoniak Kamanginang yang namanya derita dan penderitaan ini tidak akan pernah berhenti-hentinya di tengah-tengah dunia ini. Dakyabui marujung. Bahkan bagi negara yang belum merdeka sekalipun, bahkan di tengah-tengah bangsa yang sudah merdeka, idahamu masih carani bangsot tahun. Sian sebelum merdeka, bagaimana derita yang dihadapi oleh bangsa ini, bagaimana penderitaan dari sudut kehidupan manusia, dari sudut kebebasan, dari sudut ekonomi dan kehidupan sehari-hari.
Bahkan setelah kita merdeka tidak pernah berakhir yang disebut dengan derita dan penderitaan. Gue piga era tabulus, songon Nabi nulus ni portibion. Kita mau masuk di era milenium yang disebut dengan 4.0 sekarang, tapi kita telah mau memasuki bukan 4.0 lagi, tapi di era yang kelima dan seterusnya. Indonesia telah menjalani beberapa tahap dari Orde Lama ke Orde Baru ke reformasi sampai kepada saat ini berganti-ganti warna kabinet tak. Dong kabinet Indonesia Bersatu dan lain sebagainya. Tetapi harus kita katakan tidak akan pernah berakhir yang disebut dengan derita dan penderitaan. Bapak Ibu saudara-saudara, dari mana sumber penderitaan itu? Kenapa selalu terjadi seperti itu? Kenapa selalu terjadi dalam niat orang berpikir membuat orang dan menderita dan melahirkan penderitaan itu sendiri? Itu yang menjadi pertanyaan bagi kita. Molo someruzung akana pariri naciti penderitaan ini alania hasadia doyak kamanginang. Dari mana sumbernya? Dari mana? Tuhan menciptakan bumi ini. Silakan buka emang Alkitab dari kitab Kejadian, dari Kejadian 1 ayat 1. Allah tidak pernah menginginkan ada penderitaan dan memberikan penderitaan kepada manusia. Dakya di toppa di batazol ma di portibion, dakya di jadi di bana portibion, asa tubuh penderitaan di zolma, daung. Nabur judo Tuhani. Bahkan biar jangan terjadi penderitaan dalam berbagai kehidupan apapun. Luar biasa do burjuni Tuhani. Di toppado porlak Eden. Eden adalah simbol kedamaian dan kesejahteraan. Eden adalah lambang pertama Firdaus sebelum kita masuk surga. Di sana suasana yang indah, damai. Eden adalah taman yang pertama diciptakan oleh Tuhan Allah bagi manusia sejak ada di dunia. Asadakya manginang dijadihot di toppa Tuhanihi tatu portibion asa tu penderitaan, asa parir, asa hacit, asa dangol. Tidak. Dia menciptakan seluruh alam ini, jagat raya ini. Dakolan di awang-awang, alai dohot do di banua torun di tanoon nagi warna laut. Menjadi bukan hanya keindahan, tetapi menjadi sumber hidup bagi manusia. Asa full dohot vitamin nguluni jolma di portibion. Penuh dengan penghijauan, asa sehat nang jolma di portibion. Alai buasa ro penderitano. Puasa itu suku-sukun. Puasa sih terjadi. Jujur bebas donai bangso on menyampaikan aspirasi. Lemoluawa kamanginang. Saya juga kurang lebih 5 tahun menjadi mahasiswa. Tak pola holomon karena demonstrasi. Dang nasubuyo ni boido. Boido, karena apa? Hari Sumpah Pemuda, gerakan pemuda adalah aksi membuat sesuatu pembaharuan di tengah-tengah Indonesia ini. Para tutup tak doi. Tapi tidak semua aksi yang berawal dari hal yang positif dan menuju hal yang positif. Jangan-jangan akan semakin melahirkan penderitaan manginang.
jangan-jangan akan semakin menimbulkan dampak yang membuat kita semakin menderita. Kembali kepada pertanyaan tadi yang menginang, kenapa selalu datang derita dan penderitaan itu? Wah, sekona dupata. Satu persoalan pribadita, jabuta, rumah tanggata, pari anak kono tai kosonggop nabirniton. Harus selalu hadir yang namanya derita dan penderitaan itu. Kenapa? Dari mana? Tatilisik manotu bagasta. Saya mau mengajak agar kita dulu melihat hidup kita ini dari ujung rambut ke ujung kaki, dan dari seluruh darah yang sedang mengalir sekalang dalam tubuh kita, dan organ-organ tubuh kita di dalam tubuh kita, dari hati, jantung, perut. Kita melihat kenapa itu bisa terjadi dalam kehidupan kita ini yang mengenang. Sumbernya satu. Saya ada 12 masa penderitaan di Portibion do ngeluta, dan itu mungkin sudah menjadi warisan yang susah di tengah-tengah kehidupan kita. Sumbernya adalah kecongkakan, kesombongan, keangkuhan daripada manusia itu sendiri. Kesombongan, keangkuhan, ketamakan, kecerobohan dari manusia itu sendiri. Itulah yang kita sebut dengan dosa. Itulah yang melahirkan penderitaan itu, amanginang. Ausut swadong dosa di pikiran tahun, dosa inaking gudang kan? Holat tulu dua hal lo penaking nahodok kone. Ausut dosa di pikiran di solmaon, ajak perbedaan. Arong tahyamang, aduh siapa musuh? Padahal arong dah. Ausong dosa di pikiran tahun tuh persoalan tahun ay nakon nahurok ko naik ko pikirakku do mangatur rao, naik ko dokku do masa di negaraon, naik ko dokku do masa di bahasa dok perdalanan ning golukon. Itulah keangkuhan. Akibat dengan pola hidup yang manusia yang jatuh di dalam dosa itu sendiri, sobastia manginang, bukan hanya membuat kita menderita, tetapi dosa akan melahirkan hidup akan semakin gelisah, tidak tentram dan damai. Saya masa mana pariri, saya masa mana hatsiti, saya masa mana sozupang hadameoni, saya masa aka perkelahian doh pertengkaran. Ima nauk songgop jelas saya songon na booming satu nuaing. Itu makanya saya coba nanti cari amanginang malu roh hamus ya kami alana kami baru rosak kutahuta dan budak kami berbaru dengan IT. Baru masa handphone tike praktek kau di dung piddau sian sipang parang duri gereja ni simatuakku piddau tu huta bayu mulai madong handphone tikini je hupangido ma sianangkikku handphone tikini tugas ibane kelapa dua on handphone aha dope ada herana ro ngante antenana na say aduh no ngoran tikini Sony Ericsson bangatung luar biasa on HP di huta bayu udah kadok sinyal di tanah sawah. Nggak ada sinyal, nggak ada sinyal waktu itu. Ikut laudu iba menak tubunan ihau, ipe saya titik mak, saya keruduk boleh bunyi sonerik sonok kuingot. Ya saya keruduk ngatung jago natong nila lah kan. Olak nido betong banggo hamurai sonatong dangbe, ngait sebelum hempo pengai tiup pamu pezer kan.
peser do sebelum kan. Nah itu dah. Jihami terlebat do. Otik tahu menadai tion. Coba kamu menunisi pendapatnya Martin Luther dengan Johannes Calvin, sama-sama bapak tokoh reformator gereja. Adonggo sada pendapat di mana songonon. Simul Justus et peccator, itu bahasa Latin. Kita telah dibenarkan oleh iman menerima keampunan dosa, tetapi kita selalu berada di dalam dosa ini mana. Jadi on perdebatan don di gudang tokoh-tokoh pakar teolog satu sonare. Alai dong dijabarkan ido bahan sahato patok mahita ikut tabu wadak danak terdiri majalo hasesa ni dosa ala loho dosa warisan nasa siadam na perjulo dia mai ai ikom mate na mahita ala dosai dang buy dang mate rom onom ayat 27 ayu patinuhar ni dosa do hamatian alay nang mate hita sungod dia nunak tu hamatian sisa liling na tazalo masini rohani dia mata marhite pad di dion na dia yang menjadi acara yang sakramen khusus di tengah-tengah kita unang dihamatian na saliling na ibana. Itu dasar berpikir daripada Martin Luther, sang tokoh reformator utama, dan Johannes Calvin. Asa naneng dohonota buido say timbul penderitaan onak kamanginang napariron ala memang dialami lingkungan ni dosa itu hita bereng mazunesia mumia manginang perdosa di mana bereng nei pudi miruk nei zolumi sudi itu hita perdosa dah. Janganlah, jangan ada yang menyatakan diri suci ala dari perbedia itu Tuhan itu hita itu halas si halat sonot tasederion ai danga dong bolo mate hita sugu danga dong disukut disi umotik guru senion danginna hidup bedanga dong beda ni aya dong beda ni si takko jarum dohot si takko horbo itu hani na korupsi 100.000 do na 100 juta ang beda na itu hani padahal ay dang isuku ni sarupa panakko do perdosa tu sokko inna ido dang di dok unang mabah 100.000 do inna bezaya lah 100.000 dang natin akoroy. Nah kalau di ilmu-ilmu yang lebih tinggi kan manginang kadang lebih tinggi nilai daripada 100.000 daripada nilai 1 juta. Ini perkataan nilai ay molo 100.000 di halak na pugus nilainya itu luar biasa karena dia telah makan mungkin 1 minggu gara-gara itu bisa membeli beras 5 kilo alay di halak paradongan 1 juta pe tang bernilai alay bana sahali mangat di restoran Jepang habis do 2 juta bahilut dong. Jadi tanga dong dituhani molo si takko jarum dohot si takko horbo gabi berbeda madosana nda sudido hita didosai. Nah nang dohonot tak kamanginang sejak manusia jatuh ke dalam dosa di zaman-zaman imam-imam mulai sejak manusia jatuh ke dalam dosa sejak zaman Musa manginang saya berusaha do songod dia do asabui hita sumuang songod zolmahian dohot Tuhani asa semer pamuati rohani Tuhani ido ubain akka manginang molo mula kita tu pada narubi gudang diaturhon akka nabi-nabi di pada narubi anggiat saya di saya Tuhaninya dosata pangalosyotai gudang ruh ritual ni parugamon namardalan di tonga-tonga di bangsona iman agen waranna harus sisak dipilih do kan anak nai sisaki gabi pilihan Tuhani muli zahamu akan mengenang di 2 Kronika 20 seda
di simar ragam mipilia pardamiat tu Tuhani. Songod dia do sama nalesei rohani Tuhani, jala saburzu Tuhani mardame do hotita. Alani hatak kangonon nak saya tubuh penderita do hasusanon. Asasuan hadameon jalat betul-betul songgop harasaon ni debata di portibion. Ai molo di 2 Kroniko 20 ada kamanginang idahamuma gudang ngirupa ni pilia perdosaon neko pasahat Tuhani. Ima pilihan sikak ni biru-biru, pitu lebu, pitu akal lebu na pinamok-mok, do akalan na asing. Berbagai macam persembahan dilakukan manusia. Asang giat tungdi sesa Tuhani dosa nah niulani zolmai di portibion unak sari hasusah zolmai ala nunga siam mulani mulana ikoparir do zolma ala ni dosai ay nunga diuhum debata zolmai koparir mangulu do zolmai alai kokacit. Yesus tung pikirhamu mulu perdosa itormate daong ayah do debata dung merdosa si Adam do si Hawa. Aduh dok Tuhani zahamu jo sada musa tuduan non mulai saya saplono aduh dok Tuhani horoa alani dosai dak ai di dok tunasida mate maho sadari odang mangulu bihonin na jadi sotong longak kamu mulok persahat mangulu 70 tahun 20 tahun naburju mate 30 tahun perza mati 10 tahun adong gue baru alai sutung gawi merdu holam manguladu sahamu agak janggo murtong nang si manguladu sutung nahamu ate di paloas do mangulu di paloas idahamu mah aidang di dok tu si Adam dok si Hawa mati nama ho alanga diulah dosa diuluhi ninna dang di pamate alaya haru dok di dok tu si boru-borui iko kacik ma ayommu tumbuhan anak kamu di dok tu si Adam songod dia ikon hir nama bahasa Indonesia luar biasa ngabagas mulai dok hir di hata watak dak kolang keringat jagung bi dak tanggung-tanggung beli dok hir hodok di alam hidup setengah mati namanya ikon hir hodokmu ngalului si panganommu terus penderita ini konaduban di zolma nama hir hodokmu takolani tulogi be sumber kejahatan ini ahidok butuhan nama penderitaan tiba di dunia. Jadi sotong pikir hamu torsi mate-mate mulo yule dosa daong. Mungkin wangot sehat dok keperdosa jak kita. Belga-belga botohon na. Segar-segar dangadong asamura na dangau kolesterol na. Ido. Ya kan dangadong gangguan jantung na. Dangadong gope uban na. Terus birong. Terus ibana poso. Mungkin akapar jahat perdosa na sumeli jak kita mungkin dia lebih sewer bugar sekarang. Di paluas Tuhan itu memang itu konsekuensinya dari awal. Alai ingot tamu mah. Derita akan tetap menghantui hidup manusia. Derita akan menghantui hidup manusia. Ido na naik pasahaton ni panurang jasaya. Tutong-atonga di bangsa Israel na tungod dihabuangan diturupukon. Patuduhon holong ni rohani debata ay nasida pedi ay na pariri dijajah oleh bangsa yang terpopuler secara kekuasaan di zaman itu oleh orang Babilonia. Mereka dihajar oleh kerajaan Nebukadnezar 1 dan sampai Nebukadnezar 2 sampai tahun 500-an sebelum Masehi. Mereka dihajar itu semua adalah karena ulah kecongkakan hatak kangon na mertuhan hatak kangon na tutuhani
Asasya ni mata bereng nang di badan narubi. Tukso mergu gudu pilihan na pinatupani zolmai. Dang mergu gu pilihan na pinatupani zolmai. Asasesa dosa ni zolma ditongani portibiong. Dang naso di patupak kabangsona itonggo na sida. Iko mengadobi penderitani. Iko dijajah do na sida. Do akalan na asing. Sekarang Tuhan bersuara. Mengumandangkan penderitaan itu. Tuhan harus ikut menderita di dalam penderitaan yang sangat sadis. Menyelesaikan perkara kita dengan Tuhan itu sendiri. Lapatanna ikut debata sendiri do para deho pilihat di bana. Dangulu debata jolmai para deho pilihat di bana. Satu sibu di terjemah kamu. Dangolo Tuhan yang gona pinarari ni zolmaido pilihat tu ibana. Ikut debatado para deho pilihan tu ibana. Ikut debatado na langsung berinisiatif para pada meho dirina markite na di para de ibana pilihan di tonga-tonga ni ngulu ni hazol maun. Asasai utak tai tu Tuhan ni ibana sadiri ma manelesaihon. Hidup bain sutung dipikir hamu akamanginang mulut apa sahab pilihat tu Tuhani ala nasat Tuhani due dang na pinaradimi sedo na pinaradini Tuhani due ala dak sukupi ay nga diulay muli na zulu mololaw ita to kapiliat sonoro di pada narubiak kamanginang sudah sandani ulah ni zolma di pasah do, bahkan persembahan khusus di batu zolma do, asasisa dosana do merdame, kamanginang, Jesus na tumaun na berniti do, Jesus na uli ido ikong gabe roaru pana dang di halom hot zolma ibana ninna si Jesaya di turupukon marturu-turu tu Mesias juru selamat Tuhan Yesus Kristus yang telah lahir dan datang dan menderita demi keampunan dosa-dosa kita. Diselesai honibana utak tai, disesa dosa tai. Di padame hita zolmaon dohot Tuhani suku-cukun dari parningotan ni Tuhan Yesuson satu parmati ni Tuhan Yesus di patuduhod dope pangalahon ni dosa ni zolma nunga di zalo akan atorop hati haina tabu siat Tuhatai siat Tuhan Yesus saliling mangulay bana tolu tahun di tengah-tengah ni portibion di zalo ron atonggi di salo pasu-pasu, di salo libasa sa Tuhan Yesus. Tu dia do akan melum na marsahiti, tu dia do akan pinamelum na sian akan napakpangoni. Tu dia do sude zolma na nilian na mangan nong maruli pasu-pasu sa Tuhatai. Ay dung didalani Jesus via dolorosa. Jalan penderitaan. Torus terida rupani zolma nagu mugu waso ni dosa say toktong mga reza ngulo ni zolma nak penang di jalo na tonggi dohot na tebo siya Tuhani nga di jalo pasu-pasu ni tibata nga di jalo na uli na dengkat siya Tuhan Yesus alay say tong holad dosa mga reza ibana tu dia doak kasituan na torobi sutuk songoni hita manginang so tunggu dohot tita satu nuaing nong majalo deng gambasa asesan di dosa do nong majalo gudang pasu-pasu siat Tuhani sonak kana mapitungi sonak kana majalo si panganoni siat Tuhatai so tunggu say toruci tadoho garupari say maparsilak ko Tuhatai di bagasan hanguluanon songoni do penang kemana semuanya ketika Yesus
hamba Allah yang menatuman nabirni na menderitai dang disi daktarida di palowas do tuhattai sumber ngulu nang nidai nai manaon lapang haber nito ni kuasa dosa selalu mengiringi kehidupan manusia. Nuaing disadar hom mahita mulu dijaha para geddanak kaning biasa do zolma ulu mate makokok nauli basa na burju berjuang awal adong pengorbanan na tuau berjuang awal ahyau diliam mangan berjuang awal ahyau diliam nau minum berjuang awal ahyau terika budiau tibana biasa do zolma ulu mate kumokop nauli basa imahita karena mungkin orang lain merasa berjasa kepada kita sehingga kita tidak mampu berdiri sebagai diri kita sendiri. Biasa doi yang dalam kehidupan non alai didok nak kaning maol do mate halak anggo ala ne nama kokop hati goran maul asa nuai ngak kamanginang tapi lima ini sadar dope siap bahagian hidup misalnya sampai detik-detik penderitaan yang begitu sadis. Kemana semua yang telah menerima berkat-berkat Tuhan itu? Dakolan ita memuaskan hasrat dope nong ngiri di si. Pabuat son roha perdagingot dope na tumabo peristiwa di si. Dan ini sering saya katakan adalah persaudaraan yang betul-betul dosa yang sangat luar biasa. Penderitaan Yesus menjadi kesempatan bagi orang. Aya dong dua sikap di si. Nah terjadi hati hai. Perjulu sian gerakan imam-imam kepala. Para ahli-ahli Taurat di bait Allah. Ketika Yesus telah pernah marah dan membersihkan bait suci, mereka digusur dari situ. Dengan terjadinya transaksi ekonomi di dalam rumah ibadah itu. Yesus marah, ala songonon. Adong beberapa paham na terjadi di si. Ay go do pay solat na julu na rotu Jerusalem. Dan biasa orang melakukan pasahat to pilihat songon naung niaturhot di badan narubi. Sia nakalubu na binamok. Para orang-orang perantau tidak mungkin jauh-jauh untuk membawa seekor lembu atau seekor kambing untuk dipersembahkan kepada bait suci. Inilah terjadi transaksi-transaksi dijual dan itu diberikan lagi ke bait suci. Itu yang dimarahi oleh Tuhan Yesus. Yang kedua adalah kaum Herodian, yaitu para pengikut Herodes. Ini yang sangat sadis samanginang. Sotung ditiru hamu parsauran nasongonon. Jangan dakya merdu musi Herodes do silatus. Karena apa? Soal singgasana, soal kehormatan, soal jabatan, soal kursi. Dakya merdumui. Alai karena mereka takut tentang Yesus yang tidak memahami tentang apa kehadiran Kristus. Mereka takut sekali dengan kursi kedudukan dan harga diri mereka. Apa yang terjadi dalam kehidupan Herodes dan Latus? Bukan hanya kompak dong. Mungkin mereka berpelukan. Asal mah tobusna di rohana. Banyak hikayat cara-cara kerja dosa dalam hidup manusia itu. Imangirina penderitaan itu hani. Imacina alai naktasip puli maka manginang. Sudi ima alani balgani holong ni rohani Tuhan itu kita. Hamba Allah yang harus menderita agar kita benar-benar menjadi manusia yang berdamai dengan Allah dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Kristus menjadi
persembahan di tengah hidup kita. Alani adong dua hal odolan ni jami taon perjulu parhasi yang mudar ni Kristusi sahali doi masa parhasi yang unang bemule hulak tu kabolisop budi atu sihamu kabolisop tahe omate hata batakon ya dang bui biat tu sihamu deh tuan ini barang tu sihamu sahulanawa boto mulu idok kabolisop itadahamu do piadong ko penasa tu beson dore alemu ya teh daga sifat atau ramu kau bahasa Batak gitu nami ai dang bu ngai tok patuhani tah halak Batak ya ai bu apa ini dah datung gabi berbahasa biteu ya soi bahasa lihat Tuhan itu ya dari mana jalannya itu ini itu Batak kau bet Tuhani ku persiajar aku do ai dang tebu Batakon tebu do amang abago na tebu gabi halak Batak saya bangga. Lihat kehidupan kita. Saya tonga di konsep hidup mihalak Batak dang masa merbeda. Tangan ongi. Dah mero ngulu ni halak Batak. Enggak ada itu. Kalau kita kembali kepada filosofi kehidupan kita. Soba merhula-hula. Ilip. Manat. Bahulan hibi bengalunguk kamu. Baisanga hita berbedai. Hidup bekolat Jepang ibedalanan. Marga mo amang perdiri bah horos tulang etronik ko datong mulaw kan menangidok hasibuan manang si hotang marga ro amang hasibuan bah horos tulang aturat soke yang dirope pijan juga sarasu yang bizo roto laku ay subuh tulang menggar kopi kan ay tang sanga marsowal sa sitong jadi mulai dok gabolisop sungguh kue mau gabbo namar linang mau beges sungguh dore mau dore ima adong hau menebegecian mulu mersuan ikut di bawah masulu gijang bui mesuan eme mulu medebu bena tutoru las bono biulu matesi ima dore atau nih alai toy mak sede me pinabu ate unang gabi pista ramon dot sanau sede matong kan unang bemulak tu kabolisok midosai argahom mabudar ni Kristusi hamba yang menderita itu demi keampunan dosa-dosa kita jangan selalu kembali lagi amanginang tutur udang bui torus sempurna hita balai unang apala say torus ido adong masih patah di hita panol solion selalu kita argahom mudar ni Kristusi nak pedi haliang idosa do terus ngulut tahun songon irok ngi martelu ternak kingane simulustus et pekator sekalipun kita dibenarkan oleh iman oleh darah Kristus alai di haliang idosa do ngulut tahun berhadapan do dunia do hitahon anani argama mudar ni Kristusi di hita napaduahon lamhok maha porsiauta. Marilah iman kita semakin teguh. Dipoda ni huriatta takas doa manginang. Daholan ha porsiaunido namamitori hita tu Tuhane. Aleunak salah mo. Orang beriman akan tercermin dari gaya hidup. Tugu haporsionna berarti udu maibana mangargahon habadiaon nau pinasaha ni tuhat tai tu hita udu mahita merdalan tulomo ni rohani debata alanung nga diurasi hangul 2 tahun tang jolma namiyat dihamatiani behita saliling ililingna tang disi behita alanung nga dipaucat hita bolo tahanguluhon bukedet tamang 174 Umar nutup nak peliliku nggak bosak kamu ida 174 bukan dek coba dulu saya lido saya tahu cuma gungat dan dua heli 174 ayat 3 bisa tabu per musik tahu sehelion terus nama songonokan
Pardosa ho di dok roham nasotama bedoho tedehon. Pardosa ho di dok roham nasotama bedoho. Dak pola ala ni dosam ubain na sudak bongot. Dang pola ala ni dosam umban na sudah bongo. Ay naung say dosami digarar Tuhan Yesusi. Ay naung say dosami digarar Tuhan Yesusi. Naksay dosami. Naksay dosami. Say sudi dosa teh tabudo manginang sonang mak sonang ido baik kudok naking unang be dirajai gabbol lisuk midosai hita nanget tai hutum ma si taunon ni Tuhan tai asa ibaru hita asa boy tok tapahober ngulut tahun tupak kokopon ni Tuhan Yesus na arga situ tu unang mariswang mudar ni Tuhan tai golom nunga sae dosa tai nunga sae dosa mi unang be mulak zolma na buruk gabi didok madaya obat dede hapor seai mahatai aido haluaon hapor seai mahatai teguhlah imanmu lakukan dan kerjakanlah keselamatanmu ngulunin Apostol Paulus kerjakanlah keselamatanmu yang begitu mahal itu asa mulo mate hita manaun nebir pehita ditanon tetapi kita bersama-sama dengan Tuhan Yesus dalam kemuliaan Tuhan yang sangat luar biasa. Menjalani penderitaan pun kita dalam hidup ini Tuhan selalu berada dan Yesus yang menderita itu ternyata tidak ada penderitaan itu dibandingkan kemuliaannya. Itu menjadi gambaran bagi kita derita yang terjadi dalam hidup ini ketika kita bersama Tuhan Yesus. Yesus telah duluan mengalahkan derita itu. Margugudo hita molotok-tok tugu haporsiota di Tuhan Yesusi monang gohita maralohon hasusan namasan yang dinguluta monang gohita maralohon akka parukilon pergumulan nadong dinguluta molorap pita jalalam tugu haporsiota Yesus namanaun nabirniti ima toktong patugu haporsiaumo amin martang yang mahita mulai ate rohanami di hoali Tuhan nauk berihon ngelu nami Tuhan merhite panaonommo menubut sami sian gabbolisop ni dosai ditugu ho kami jolma natakkangi ditugu ho kami jolma pardosai daktar garar manangaha ala pabahinan di jolma nak pesai marusaha dosian naruwi jolmai asatung denggan nguluna sesa dosana alai daktar garar jolmai iko kodo patu pahon pilia perdinggana doto jalan daktaratu si jolma aina poso ni debata napatu pahasesan ni dusei ikon namanaun nebirnit ikroanang rupana sian naulihian bakat dipasidik kalak aidang taluk dida jolma nasongoni gabi pilihan perdingganan taksongoni rupa nani dok ngaha naposo ni dibata mangihuton parbinotoan ni portibion alai ido di pamasaho
di luar pikiran ni jolma do Tuhan, sai di pamasaho di bagasan hanguluan nami iman ati naun ni Yesus Kristus na paluahok kami na durus mudernay di dulu Golgata tuhamatean makokop jala paluahok kami ditonahon hatam matuhami asargama mudarni Kristusi naupay barihok kami sanang mula-mula behami Tuhan tubakko nasohin alamohon ni roham na mabaik ko tarimas di bagasang ngulo nami unak say masabi penderitaan di hanguluan nami on ala ni dosay alailam tugu maha porsyon nami ay markite ha porsyon di hodo takas ng ngulo nami tertuntun tulomo ni roham perbadiay mahami toktong sadok di bagasan perngulun nami ala Kristus Jesus Tuhan nami amin. Marid demahita tapasa mapiliata.
Mangenang tapasonang ma rohata majalo parhitian tadda parhitian asini rohani debata marhite ulaun nabadia sadarion tapai hutihu ma acarata huriani Tuhatta di hari perningotan hamamati ni Tuhan Yesus sadarion udutat tamatu ulaun nabadia hobaratu natinonahon ni Tuhan Yesus tuak kasisianna adorak so ditakop ibana